BJP party yakarwi Tipra Motha phainai rokno khabai khubai lamsogo. BJP party yakarwi Tipra Motha phainai rokno khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Welcome, welcome. Tipra Motha phainai rokno khabai khubai lamsogo. Tipra Motha long live. TWF long live. Bubagra long live. Borom gwnang Gopal sir long live. Tipra Dopha long live. Long live, long live. Bubagra ki. Bubagra ki. Bubagra ki. South Gopalnagar bai Manik Bazar VC kainwi VC twi chwng victory rally khlaikha. Tini haino hai nukhung char, eight families, 15 voters tubuwi Tipra Motha phai join khai phaikha BJP ni. Mo puila wngkha. Election paimani logi logi no kwbangma BJP ni supporter rok, even leaders rok ano phone khaijak. Borok Tipra Motha o phainani bagwi, ha bubagra no logi rwnani bagwi. Chwng datino VC election ni bagwi bo campaign start khainai. A jorao ang kha khlaio. BJP party o khe ekjak tongla, bebak yakarwi no Tipra Motha phai painai. Hambai belai kheno.